Pamiarsa, pasca karantina ring wewidangan Desa Bondalem, Kecamatan Tejakula, ngawit tanggal 17 Mei sampun sida mawali mageginan sakadi jati mula. Pemerintah desa taler ajeg ngicenin sosialisasi indik protokol kesehatan nambakin COVID-19. Asapuniki kahanan ring jalan utama Desa Bondalem, Kecamatan Tejakula, nemonin rahina Redite, tanggal 17 Mei rahina dibi. Pemerintah Kabupaten Buleleng sampun muputang masa karantina desa irika, sasampun kapanggih penincapan transmisi lokal sane kakantenang pinih ageng ring Bali. Pemerintah Desa Bondalem taler langsung ngicenin sosialisasikan pencabutan masa karantina desa majeng krama ngawigunayang mobil keliling. Krama sampun kadadosang maparikrama tur mageginan sajati mula, nanging setata eling mangda nglaksanayang protokol kesehatan sakadi nganggen masker, nyaga jarak, miwah rajeg ngamargiang pola hidup bersih dan sehat. Krama maosang dahat garjita sangkaning sampun sida mawali maparikrama sasampun salami kalih wuku ngamargiang karantina ring desa. Nanging krama kantun osah sajeroning kawentenan panglimbak gering agung COVID-19 puniki. Hari ngidang ke Singaraja. Beli dagangan. Dini senten sewana lila, Pak. Tapi nu was-was, Bu, yang kena kondisinya, Bu. Hah? Nu was-was. Waspada tetap, Bu. Ya? Waspada tetap. Tiosan punika, Kepala Desa Bondalem, Ngurah Sadu Adnyana maosang, kawentenan pasar kantun matutup. Para pedagang kaaptiang mangda madolan saking jero soang-soang antuk nambakin krama sane mapupul. Selanjutnya kami mencoba juga untuk menyampaikan kepada masyarakat, terutama masyarakat Desa Bondalem, karena pada saat yang lalu kita sudah swabnya sudah semua negatif. Mudah-mudahan juga nantinya masyarakat kami selalu sehat dan tentu harus mengikuti himbauan pemerintah, cuci tangan, pakai masker, dan lain sebagainya. Ngantos rahinane dibi, kantun wenten 14 diri krama Desa Bondalem sane terkonfirmasi positif COVID-19, karawat ring Rumah Sakit Giri Emas, Kecamatan Sawan, saha tigang diri karawat ring Rumah Sakit Sanglah. Komang Yuda, Bali TV.